Jukuk diliek pada nalai anak, dipandang ke bangun tubuh ditong-itong puluh mua. Kini menjalang 7 balik laga digadang mu kironya. Dek sabab karena itu, ayah na ingin bawasiat jo pituah katu amanah banamu pitaruh ayah. Keuntuang bayak lah itu, taradok pitaruh batinggakan nyo jadi si tawa jo si dingin. Umpamo kumpai jo cikarau paure hidup laya batin iswa indak tagamang lay. Mangkonyo sanang ati ayah nak. Pakaikan patang jo pagi, amakan siang jo malam pitaruh ijan dilengahkat. Nyampang kok singke umu ayah. Sasiyui anguk kaputui sesentak nyawa kecarai. Indak dirintang dunia lain Allah rasajo nantakarna. Ghufranakallahu rabbana wa ilaikal masyir. Nah, starinya sumbang bagawa. Jangga bagawa jo laki-laki ko awak sajo pedusi sorang mencampur wakin banyak. Sumbang bagawa semua gadang kalau berkumpul-kumpul lalu kecuali ada keperluan. Di awak tu anak gadis, sumbang bagawa jo pajak ketek satu bermain berkucing-kucing. Balari berkaja-kaja bersimbang main kalerang. Atau awak masih pacaran bagawa serupa orang lah kawin lah laki galintin-pintin ilia mudia barangkai-rangkai saton dan tak cari tangga. Sumbang namanya tu nak. Tak boleh. Tak boleh. Nah, iko sumbang nan pengabisan. Namanya sumbang karena. Adapun nan dimungkasi jo karena yaitu galagat pembawaan, sifat tabiat jo parangai karakter jo sikap mental. Kurang etis, kurang lah patui kalau babisiak berdua-dua sedang awak dalam bertiga. Kurang rancak, kurang lah elok. Malucu membuat garah begalui jo bakucing dan mahota bakerikian dalam menjangwak batakziah. Tak boleh galak melihat orang jatuh. Jangan menuti iduang di tengah rami tersinggung orang berkuliang. Termasuk jua sumbang karena mengaku je tangan kida menjambu atau menampuang melambai menyetop oto. Sebab karajo tanganan kida mengaku barang musuh anyian dan kumuah nalat-walatah. Ndak pandai menenggang raso sumbang jua tumah namanya. Kalau awak makan durian, kulitnya usah dikakana. Jangan serakkan bijo di laman. Pikirkan orang berkuliang. Luko kaki, luko lah hidung, luko di batin namanya so kok tak baragi agak seruang. Nah, itulah inyo sumbang dua baleh nak. Susunan cati bilang pandai buah ranuangan candokio tinggal kita menjalani. Nyampang kok lai tak makan, mulialah diri dalam kampung tak puji di masyarakat kami lah satu jetuahnya. Tapi tansano lalu nak nyusinggah inggok dan haram tampak bakih mbak ayah jatuh kapasia. Malanglah nasib diri ayah, nasihat terbuang dua saja. Memohon ayah pada Allah jadilah kau gadih mampir, gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupa diri. Walau bansai banso di bawah patui kurang rupo menangah sekolah rendah mengaji tangguang. Tapi kok lai bebudi bayak punya malu harago diri. Insya Allah nak. Tatutui tanah nalakuang taimbuah gantang balua. Itu nan dikatakan syair lagu. Biarlah buah asal lelo. Lai paham tu kau nak? Onak kanduang sibiran tulang buah hati peminan mato usahlah bosan mendengarkan. Ayah pemasuk ke mengecek, bakutiko mangko batu tua ulah de bansai nangko juo. Jo mua kau nan bak kini gadih nan mulai mengalupa maurai basalu batang, sadang nan sare cobaan. Buliah di misa diumpamu, dan bak sepantun bidua ketek balaya di tengah-tengah. Gilo diayun dek galombang rintang di puncak-puncak alun bermain di salok karang. Mako nyampang nang kodoh kok taka buah bidua tirih pandayong bilah tiang kemudi lapuak pulau. Alamai kabaliak namo sajo nak marato pulau memandangi taluak larok malabuahkan bailau tangih di tepian. Dek sabab karena itu, kini-kini ayah pasankan, hati-hati menjaga diri. Godaan sepanjang jalan rayuan tiok melangkah cundang menjadi serok balai.
Asah banamu laki-laki tunggu picayo jemuliknya. Nan tuo datang memuji, nan mudo asik menyanjung yang gadang ingin bahagia. Nan babini namarando samu sajoko non pulo nan bujang-bujang itu nan sambuah parangainya. Tagua jo sarpo bat tangguli ramahnya bakalabihan. Ba agarah, ba aku cindan mato mengaluk-ngaluk juo. Sadonyo umpan, sadonyo racun, sadonyo gombal. Jari yang dijarik nan takam bang lukah lanyato nan bertahan. Hati-hati anak melangkah isu kok tumbuh penyesalan. Memang ada kalonyo dalam setangkai pediampo ado juo cek yoduo nan boneh dapat dipilih. Niat bayak mengkasu elok ikhlas sapenuh hati. Disiko ayah ingatkan. Nyampang babantu tolong bantu biar jaso atau ratu rancak dicari ketua bali indahkan diri tentang itu. Sebab apabila umpanlah tamakan panci yang lama nyangkui sulitlah memuntahkan nyonak. Isu kok tiba penungguan tagigi lidah maulakan diri kau juo pembayanya. Usah tabuai jusan juangan ijan tagamang kana yupe. Antah jare antah jarami rumi lah balam membesohkan antah kok tukang pikir saja. Biasa nak upe nama maliaro sanjuang nama membunuh mati samui dek manisan itu pituah dek nantuo. Sabuah lai yang ingatkan ko ado garah nan senjang basuo rundiang bacangkah cando baijo peperangkok elok-elok maurak kato kurang menusah dikasari apalai dibari malu. Bada itu, kalau hati nalah taluko dandam kesumat muaronyo, tak lalu bamuko-muko dari belakang dicidonyo, jonan batin kabingkehyo. Jan padalah itu nan basuona, dangalah pitunjuk buah pantun. Lamasa padi dijirek sawah na orang caniago disabi lalu diungguakan. Biar orang baniak jai, awak babudi bayak juo Tuhan mauji keimanan. Selampin daripada itu, adapun sepiak pada jodoh untuang nan sudah baganggaman tarukih di loh mahfud. Sarangke langkah dengan maut mairiang rasaki hamba Allah itulah takdir dikatakan. Kok nan kersipai laki-laki mencari, kok nan ujui depadusi menanti. Ibarat sigai mencari anau-anau menanti di rumpunnya. Jotangih tandonyo angga kok diam isyarat namuh ba itu martabat perempuan. Bukan serupa bak karakok nak manjala mencari junjung gilo melilik menggaragai batu tagak di panjik juo gagang dan tidak tahu malu. Pantangkan bana tu nak kanduang. Talanyau martabat awak tak calo sepanjang adat doso lanyato pada syarat. Kini ko nan ayah calia. Di masa musim bak kini di alam baru keterbukaan era global istilahnya. Dek kami orang tua ado nan mengganjia nan mengganja adok ke diri nan mudu-mudu. Taraso cupak di pape orang jalan dianjak dialihkan matok di luar kasau. Marupanya antara bujang jogadih lah biasa pai setondan bagalwi sepanjang jalan. Di Honda pagi-pagi dinarami haramnya sagan dinalangang itu kandaknya. Pendeknya bapalun babuare colapek jo daun pisang dan bak parangko joang polo. Masak bodoh gunjang-gunjira tak peduli tonton orang nan pokok happy nan perlu enjoy. Rompak paga caya pematang pupui lahu kuah dengan jangko talanyau adat jelimbago. Nyampang tibo sawit jasapo datang nan tuo bersiasek. Nyota singguang lebih habak kanai namuh badebat bakau arang cumurai di bubi ikua. Patuduahlah kami orang kolot, basemolah kami orang kuno gaik nyinyia gaik cerewet. Mau tahu urusan orang? Adang kalian beralasan, badalnya mencari jawab. Cuma sekadar marawi-rawi mak. Sentano lai manakah dibantu kau lula diang nyampang nyelamah lunak dagiang rata cando paparinggo biarnya jadi panarahan na lain banyak kegantinya. Na'udzubillah Rasulullah. Tobatlah ayah mendangakan nak itu nan pantangin nak muyang. Ingatlah, ingat.
Urang padusi jo laki-laki ibarat antimun durian. Biar ditimpo atau menimpo antimun caya da ulu, caya nan tidak elok lain. Percayalah. Atau serupa kambiang do harimau. Dek harimau kegalik-galik, dek kambiang lah pembunuhan salah gualo da ulunya. Kalau ganiah lah kaneh gatah na usah diharuk putih lain. Di basuah bahagia ia jo cuko wakasan juo taweh anggan riso menggeliang kono lah sabun jo tandikia. Tapi bak buah pantun urang. Marapalam di lapau tingga labiah memakan kalamari disai masam rasonyo. Bungkus cabiak merek lah tangga jan diaruk ke tokoh layu 3.000 waragonyo. Pada dasarnya nak, satantang begawa jo laki-laki ayah hendak mambek mati. Mendimbiang tak sampai ke langit, mahampang tak sampai ke muaro. Boleh ya. Tapi pakaikan uku aja jangku jan sampai melampau bateh. Biasa-biasa sel. Joko bakawan di sekolah cukup sabateh pelajaran bermain olahraga. Bagawa di masyarakat sainggo batagua sapu, bahimpun organisasi ataupun kursus berdiskusi. Itu penting, itu paralu. Usah hidup menyisih-nyisih wajib mencampur kenan banyak. Ku awak hidup memancia, bak pinang tumbuh di lereng alamai dipupui angin lalu. Tapi contohlah awas serumpun sandal tiok batang dek gampo indak taguyahkan. Tapi jan hanyui dirintang arwih nak. Dapik pinjai ilang kapak tinggal na wajib dengan sunat. Ingat itu. Jo kawan cowok jan kari wanapi. Apalagi pacaran bercewek-cewek lah dia serupa laki bini. Iko kan indah. Alun lai dima-dima na laki-laki lah mama, nan padusi lah papa. Papa dari mana? Dari Hongkong. Yolah lantang sorak padusi. Gamuruah emansipasi persamaan hak gender-menggender. Kami berhak memilih jodoh. Oke. Masuk talangkai lebih mungkin perlu saling penjajakan, taruhlah. Untuk itu perlu cinta, indah. Manga ada indah kecaya? Coba simak. Biasanya nak, kalau hutan baru ditabeh, apon saya ditanam capek tumbuh. Indah di lambua iduk surang talai menyiang gadang juo jelatang tumbuh dahulu. Baik itu juo hubungan muda-mudi itu. Dek mato jolong takambang ko ati baru babungo partian mulai taboka. Mako sadonang kunyang rasuame asah bakilek lah parmato. Gomo disangku raga-raga cik kudo serupa godok lah takicuah baru tapakia. Itu namanya pihak pilihan yang tidak objektif, tidak realis, tidak akurat, gegabah, prematur, kuranglah bijak. Akibatnya sasalan tumbuh. Saibarai dapat batu cincin kena. Dek selalu dipandang-pandang, digamak, ditimang-timang, cah ditonggokkan ke jari manih, bakisa ke jari tengah, kian rancak ke maripatwi. Beko lah sudah diikek tukang, dikarang jua meh padu, maka hilang girah hamba memakai bosan tibo teraga habis jari nan tidak arok lagi. Apa sebab? Karena hati lah pueh sabalunyo, anganlah jadi kenyataan dikicuah mimpi mukironyo. Katawilan lah. Sesungguhnya hakikat cinta adalah khayal. Bersabda para pujangga, kalau Anda ingin mengabadikan sebuah cinta, jangan akhiri dengan perkawinan. Lebih baik makan gabelo pagi hari daripada memakan roti dalam mimpi. Sudah tu pulo, ada cek lain yang ayah gamangkan. De asik patui kapatui Allah ketujuh janyawati rasa sesuai jo pangana. Dibayar perskot tando jadi alun macabuk ke tansi. Tahu-tahu dek mato palingan setan dek ranyang cila komudo rupunyo si doi mungkin janji. Tawale panjar hilang kama dituntui basasi basure indak parui semakin bunci yo. Manggagau sepanjang jalan pihak bailau ratok jotangi urang bersorak pepilih yang. Nyampang ko itu nan terjadi. Kamanga koheko. Tinggal maitong kasau gilo maresek tapi kain tak sia orang disasali.
Si tawa di tapiaya cikarau tumbuh di laman. De urang kapan balaya di awak pulau nan berjalan. Rasokan de angkarengkang egois nak menang surang. Tangguang malu, tangguang lah doso, bumi jalangi menyumpahi. Oh nak kanduang badan de ayah. Banang sahalai baharo kan putih tak jua ke diulek. Ayah lanjutkan surah nangko sampai rundiangan kau juiknyo supaya siang nan baari nak nyotarang nan bak bulan. Dek masuk berjalan tarwih nan ketek baran sua gadang nan tuo semakin gaik kau bertambah gadang duo. Isuak kadatang kutikonyo nak jodoh tibo bagian ado rueh cobuku kabatamu kau kajadi istri orang. InsyaAllah. Barek nak. Bareklah baban kadi tangguang banyaklah liku jolekoknyo jalan menuju rumah tanggo. Ko lengah lupo jo diri indak tekana tampek taga alamai pekawi alam nangko. Cuba dengarkan elo-elo. Para hukama mengatakan man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal akan dirinya, mengenal pula dia akan Tuhannya. Maka sebagai hamba Allah wajib mengaji badan diri. Sia ku awak sabananyo. Dari mano anda ke mano sedang di mano awak ini. Joko lah paham jo diri surang. Pahamlah pulo jo zat Allah pangka sugalo kejadian. Panjang bajelo kok dirantang nak. Tinggi malaua kok dianjuang dikarek sekiro ke peguno setantang diri perempuan. Adapun kata perempuan berasal dari kata ampu. Dibari awalan jo akhiran menjadilah inyo perempuan. Sedangkan ampu berarti indua, asa ataupun bibit. Ampu jari mengkasihnya indua jari nalimo. Ampu kunik maknanya tunih nan kaditanam, mato nan ketumbuh jadi kunik. Maka perempuan adalah indua, ibu dan mengandung melayakan mengambangkan bangsa manusia. Itu sebabnya nak. Selain dinamakan rang padusi, perempuan disabui jo induk-induk, suami main baunya induk bareh. Sadarilah nak, kalau kau ko banso induk, kau adalah calon istri kandidat ibu. Walaupun asa muasa perempuan menurut kajian badangah, kalian berasal dari tulang patahan busuk laki-laki lirik nang kida paling bawah. Setantang hikmah falsafahnya rasio hakikat yang tersimpan indak lain indaklah bukan tando padusi tampe sayang buah hati curahan kasih karean tulang badan diri timbalan tubuh laki-laki. Allah menjadi sunatullah naluri insting rang namokan. Kalau padusi jo laki-laki orang nan samo saimbawan cari mencari keduanya. Tunggu rindu jo panabangan batang teraga jo pangkanyo cari waraso kematian. Kok lai terbuka izin Allah bertamu di akad nikah basuo diijab kabul kato sapatah mau buangkan. Maka suruilah siriah kagagang pulanglah pinang ketampuannya pulang ke asa mulu jadi. Itulah hakikat perkawinan nak. Perintah di dalam syarak suruhan sepanjang adat tuntutan libido manusia. Nah, apa makna ta'awiyanyo mangko pertahan tulang rusuk bukan dari tulang lain? Nyampang diambil tulang dado, timbualah congkak dek padusi. Berjalan nak mandahulu, bakato ingin memintih sorong lompatan istilahnya. Joko tansano tulang punggung, maka padusi kejadi baban sajo gilo bergayui di belakang. Mati raso, mati pareso, indak menaruh haka tumbuh. Kok sibiran tulang tangkura, inyo na ingin mengapalo sipai matur memerintah jadi komandan rumah tanggo. Santano karean tulang kaki taleceh pamor martabatnya. Perempuan kajadi budak parancah luluak nan dalam bak kudo pala jambuki. Mako Tuhan mambiak tulang rusuk nak padusi tagak di samping, dirusuk di sandiang badan di bawah lenggang laki-laki. Pada hakikatnya istri adalah timbalan dek suami. Istri adalah partner tampe bayo pendamping teman setia. Inyo kawan tampe besar. Pakeh berundiang bamu pakai tibo diumpang ke menyisi kok lamah nan kamambilai. Inyo sadinas balain tugas nan bak balaya di lautan.
Surang tagak di nangkodo, nan surang duduk di kamudi. Ujungnya sampai ke Subarang ikut pasisia penumpangnya. Dilihat keasa kejadian dipandang bangun kondisinya biar fisik maupun mental. Patutlah Tuhan mentakdirkan pedusi dipimpin laki-laki. Suami tungkek jejunjungan, istri gagang dan melili. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Laki-laki pemimpin bagi wanita karena Allah telah melebihkan sebagian dari yang lain. Disebab karena itu nak, sebagai orang yang dipimpin, hendaklah patuh ke pemimpin, mestilah taat ke suami. Ikuti suruh jo kandaknya, jauhi larang pantangannya, usah pelawan pembelintang, ijan penyanggah dalam hati. Kundur aku mengkhianat itu segadang-gadang dosa nak. Tapi kok batanya bakai ayah, caro tunduk ke laki. Apa serupa tunduk karajo? Nan kalau dipandang mata buto, jokok disabui lidah kalu, jokok dikana hati lintuah. Apa kau taat macam ke Nabi? Sami'na wa ata'na, sesudah didengar diamalkan, indak dihitung labu rugi walaupun nyawa tantangannya. Atau corang rantai takwi ke sapi, aluni suruah alah pai, aluni tagah labaranti kanelan tuang tahan kan saja. Begitu. Atau patuh nanbak pakai hati bendi. Menurut kamari bawa masuk ke lubang tak mengaluah tajun kangarai jadi juo. Indah nak. Indah bukan begitu dah. Tumbuhnya wajib mantaati patuh jo setia. Selagi di atas jalan bana indak menyimpang dari hukum. Kalau non mungkar disuruhkannya larangan Allah perintahnya, jangan dituri dipatuhi. Haram. Lahnya tu bulan puasa saki indak musafir bukan disuruhnya batanak nasi. Janamuah. Ku hidup sedang mularai. Utang banyak laki menganggur lah jime baju kerembengan. Disuruhnya menjadi hostes. Ijan dituri. Diparsonya juga indak cari. Untuk apa laki macam itu? Namun ba itu pia. Sabalun tiba di sinan agiahlah dulu pemandangan. Jo lunak kata dijawab, jo elok rundi yang dibuka. Buliah membantah asal jo dalil jo alasan. Jo bandiangan dan masuk akal jo argumen jo logika. Ada pepatah mengatakan, melawan guru jo pituah, melawan mama jo kebenaran. Buliah tegas tapi tidak boleh kasar. Buliah kareh hormat dan nilang. Sopan jo santun dipakaikan alu atarati ukurannya, sudah itu tawakallah. Ingatlah nak oi, bahwa hakikat satu perkawinan adalah persekutuan dua jiwa nan bapadu menjadi satu nan tidak terpisahkan. Bak putiang laki kaulu menyatu mato jetangkai sesuai simpai jugembo, sinalah ladi yang dipakuakan. Hidup adalah keseimbangan, barulah dia punya makna. Namun bara ketaguah tangkai mengungkuang baalah hari punco bagayui. Ko indak balilin bambalau, mako sabi guyah hulu karata tajam dan tidak ada guno di malah pancuang ka memutui. Nan dikatakan simpai jabawana, itulah inyo akad nikah. SK nan turun dari syarat. Sedangkan ibarat ambalau jeparake, itulah inyo kasih sayang. Mawaddah warahmah, jalan raya titian batu menuju rumah tangguh dan sakinah. Sejahtera lahiriah, bahagia batiniah. Pakatu para ahli, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang hampa, damai tapi gersang. Dan perlu bana kau pahami bahwa perkawinan adalah sesuatu nan sakral, agung seratu suci, sunnah rasul perintah Allah, hukumnya wajib dan mampu. Artinya apa? Nikah kawin itu ibadah, sahnya amal kerana niat. Maka nyampang ko isu bersuami batua ke niat dari pangka nawa itu lillahi ta'ala, bukan lain dari yang lain. Ingat itu. Menurut para psikolog, adapun perkawinan terbagi kepada 3 fase. Fase pertama bernama kawin perak, yaitu 25 tahun masuk bawa dihitung dari ijab kabul. Fase kedua bernama kawin emas, 50 tahun umur perkawinan.
Salabiahnya sampai kau juang, disitulah perkawinan sepuh atau maso barembang patang menanti-nanti malam ketibo ajalulah datang menjapui. Selama di dalam kawin perak, kasih bebungo bambilan sayang dan tidak kau juangan. Badan dan sadang gulek panuah perhatian alun basudui, sumange bisa ditembakkan sapilin daya jabatin. Santano bajanjang katelangi, diguntiang awan ke baju bintang diambil ke tarawang. Nyampang bertampuak bumi nangku, dijinjangnya sawalat tangan dunia baraso punyawa. Disitulah saatnya suami istri bak merpati dua sejoli, merasa saling asih sama mengasih, cinta mekar berbunga-bunga. Masuk ke pintu kawin emas, telah masak ranun bak buah sadang taminyak bak karandia golek lah tibo di nandata. Umur menjalang 60 tua alun muda talampau ense je pasak mulai guyah sumangik beransua galok darah semakin dingin juo. Gigih guyah mato gurawan dahaga jina dan di rumah. Nyampanginya jadi pegawai lah MPP masuk pensiun. Tiba di urang dan panggaleh banyaklah sagan dari namuah. Kok beliau orang petani tuga dan tidak cukam lagi. Ndak disasat ya. Lah patui kapak kok maja. Sajak muda mulai memakuaklah banyak kayu di kabuangnya sekali haram keasahan. Kinilah masuk kutikonya suami istri saling asah. Bergeser kabeh tali batin dari bakasiah kinilah bakawan. Lapeh nandari kawin ameh umur melampau 70, itulah karak-karak umur. Awak gae badan larangki angok sasak udarai abih. Awan di barat merah sago menanti tabuah kabagua sinyal lamah memori kabua. Panyingguang pai buati, nyinyialah tibo sendirinya. Ado pulo berubah sipai parangai ba anak-anak. Jo cucu namuah bacakak jo kain indak sendere, didik jo pikun tu namonyo na. Dimasuk ketika nantun, laki bini sanda ganti-ganti mahasiswa. Siang duang keganti ibu, siangku bagaikan bapak. Itulah maso manula manusia usia lanjut. Gaek bangkeh orang namokan masonya saling mahasiswa. Kesimpulannya ada 3 tahapan proses rumah tangga. Pertama kawin perak, suami istri bagai kekasih. Dan kedua kawin ameh, pasangan keganti kawan. Dan ketiga maso manula baganti aswa mahasiswa. Nyampang kau jadi istri iswa, harus siap jadi kekasih. Mencintai jadi cintai, harus itu. Mesti rela menjadi kawan, bakih bayu jo basaru. Dan hendaklah ikhlas sebagai ibu, marawat cuma giloi, sajak nalaya junan batin dari luar lapeh ke dalam. Lakukan itu. Sebagaimana ayah katakan, bahwa kasih sahayun baliak bertimba, cinta bapalun bakulindan. Itulah pasak kungkuangnya rumah tangga. Nyampang lapuak pasak pengganja, alamek kaguyah duduk paran, tunggak tegajai sendirinya menanti rabah rumah gadang. Nakonya nak, hati-hati batanam kasih, elok-elok malam buat sayang, nak kokoh tagak rumah tangga. Insya Allah, walau gampo rumah hoyak bumi topan badai angin baribu, haram ke oliang perlayaran salamai badan kesubaran. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan, sehingga dunia semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakahnya, itulah syurga. Dan Rasulullah pernah berucap, rumahku adalah syurgaku, dan beliau lah menikmatinya. Basuo di masyarakat, berbagai usaha orang padusi cara mengabek laki-laki. Nak kasih sayang tertuntuang nyopai kangku dukun meminta ubek jeramuan pitundua apa kasih. Banyak pulau pakai asimai memasang susuak di badan supaya awet muda tarus. Nak jan suami berparangai berpaliang hati kena lain. Salah nak, salah gadang tu. Ko itu malah mengkasih, manga aku dukun pe mangadu, manga aku intan babanamkan syirik lah nyato tu hukumnya. Usahlah itu kau tiruna, ayah tak suka orang pedukun. Ingat itu. Ko iyo nak rukun pergaulan suami saulah lurih tabuang saraiknya murah tak apa pokok. Yaitu sanangkan hatinya.
Bahas cara menyenangkan hati suami. Coba simak. Ada 3 macam yang dijago. Pertama, manjurkan seleronya. Kedua, sayangi pemenannya. Dan ketiga, dangakan keceknya. Mudah kan? Nah, memanjurkan selero laki bukan juga banyak ragam samba, bukan dan mewah mahabali. Bukan itu. Tapi tahu kutiko inyo lapa, paham kali kayak seleronya, pabuek gulai favoritnya. Sehingga minum tibo dinan saja kok makan sero sama lero. Macam-macam parangnya lidah. Tiok orang ada bawaan. Ada na suko gulai basantan, nan ingin sugal wangi, nan rajan ulam ka ulam. Pamadeh penggatok lado, pamasin pencacah garam, pendeknya berbagai macam kesukuan. Kalau istri nan bijaksana, tiok ke pasar babalanjo, batanyo ke apa paja. Apa sambahan teragak dah? Bah itu. Pada kalunyo, lah bagan jua suri kapulang, baru inge pasanannya jari yang muda ulam bagatok. Bagage balik ke pasar, bah itu sayang ke suami. Mungkasui menyayangi pemenannya. Kok suami awak pencandu buru, jagoi makanan siangnya. Pagi akai bungkuhkan nasi sarato tabuang ayahnya. Si patu icuci jaket lepis jotopi moris usah nan kurang kalangkapan. Santano hobinya olahraga. Ingatkan jadwal latihan raket usah sembarang latak siapkan kawih si patu. Ke beliau orang paburuang rajin-rajin menyilau sangka isi kok kurang minumannya parti papanih pajamuakan. Tapi kok laki kue kaminum disuruh membeli bir jo figur antilah. Jangan jaso kok nyuma buat. Adapun nan ayah baca tadina. Nampaknya masalah remeh tetek bengek soal sepele. Namun kepedulian macam itu akan melayakan rasa hormat. Itulah para kek jiwa ambalau kasiah ju sayang. Kemudian daripada itu, kini masuk pasal ketiga tentang mendangakan keceknya. Artinya mendangakan kecek bukan bak mendengar warta berita tanpa respon, tanpa reaksi. Bukan itu. Tapi simakkan isi katanya. Kemudian manggualah kau lelok, karajokan kau lepatwi. Dan sano nemburuak disabuinya indak sesuai jo pangana, usah langsung dijawab kontan ijan dulu ditanggapi konan membantah membalintang palapeh saja dulu. Beko, cari masunan elok di saat bungo sedang kambang, perhatian sedang taboka, suasana santai batu cindan. Misalnya sesudah minum jo makan, istirahat menjalang tidur di saat mungkin jo patwi. Biasanya nak. Kalau momennya tapi mengizinkan, tak ada nang sandek jalan kapa, pasti melapeh ke subarang, sareknya mesti jalan tapi. Contoh, sambil membatu-batukan kerah bajunya, dia senyum sambil siginyang katakan ke beliau. Dah, kalau ambo pikir-pikir kecek udah ke petang malam, iyo puluh tu mah kiranya. Tapi, nah, kok lah tiba di tapi kau pihak sorongkan kapal bidua. Tulak keceknya habis-habis. Pasti tajun bidua kaya dia picayolah kaya. Tapi nak elok-elok manapi kanyo. Agak wibawanya jan talenggo, martabatnya kata singguang, hormat jan sumbiang ke suami. Sebagai manusia, inyo punya kekurangan di samping banyak kelebihan. Untuk itu, istri nan bijak candokio pandai bersyukur nan nado, siap menerima kekurangan, harus ikhlas sabajorilah. Adalah sifat tak terpuji membokak-bokak rasio laki, bianalah ia secara material kononan batin secara moral. Sebaliknya pula, ijan suko membangga-bangga memuji bakadataran, suami awak lanan santiang, suami awak lanan gagah, paling hebat, paling setia. Janganlah mencibia orang beko. Nah, adapun dalam menjalani kehidupan, tak ubahnya umpama di lautan. Ada kalanya ombak tanang angin selesai, hujan taduh kabut pun tarang. Galak bagumam jurumudi membawa kapal jemuatan menuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang badai turun lawi menggilo, kalam pidoman baguliliang.
badarak-darak tiang tangah ayalah masuk di buritan mati-matian nang kodohnya. Ya, itulah romantika nak. Itulah perjuangan dan disinalah seninya hidup nangko. Kok menang, alhamdulillah. Kok kalah, ulang parang. Tak kini antah ko isu adek juara kalah manang. Sebab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Nyampang takadia pasang suri, tiba malang datang cobaan tagoncang oleh yang jalan bidua. Maka basuo jo bini tak setia inyo malompek ke si koci tinggalah kapa jumuatan awak badayuang surang diri. Salamai karam kapa basi. Kolai istri rang budiman, indak pemanik matiaka penggamang pemutih haso, nyo siap tajun bagulin sam-samo basen siang langan baju jan sampai karam samo hilang. Menurut pengalaman nak, mungkin basuo masonyo nanti nasib suami sedang kabua, makin diasah makin majat yo itu tuah rimbun jo sedang apes kecek Betawi. Umpamonyo, koknya orang badagang galeh rugi pokok tauncang utang belimpi ke dibaya induk samang menyasak jo. Kok pegawai profesinya ada masalah jo atasan mungkin tageser kenan karyang atau mutasi jo PHK. Basobok jorang petani sawah dihalau dek galodo panen gagal harga jatuh pianggang mencik bermusim karamba di hondoh tubuh pendeknya bermacam ragam datang musibah. Maka nak tiba di saat nanba itu jadilah kau istri tauladan. Pujua hatinya dalam risau hibur koknya tagamang barikan kata harapan. Nyampang kok kandua sumangeknya agak belarui matiaka. Capek-capek turun tangan pia. Usaha apa mungkin asalkan halal jalan lurih. Usah malu menjawe upah. Ijan gengsi di kaki limo setia jan numpang ke suami. Itu piterwaya. Kini dia liah kisah kenan lain sungguh meraliah sinan juo. Setantang hubungan ipabisan. Pepatah lama mengatakan. Kalau ibo jo sawah, pelo ibadah. Arok jo talua, serakkan jaguang. Mungkasuiknyo mangko harmonis rumah tanggo awet sarasi laki bini. Handaklah jomi tuo batali batin, jo ipa silaturahim jo pembayan babaso basi. Pandai memelihara hubungan diplomatik dengan lingkungan keluarga besar pihak suami. Dan itu baso orang tipi. Tahu kau nak, sepanjang hukum adat nan bapakai nang sarantak di alam Minangkabau, biar didarek tiga luar atau dirantau di pesisir. Orang Sumando datangnya dari Japui, tibonyo jurun jangan. Walau ragam jabutan indahlah samo, karena ada selingkah negari pusako selingkah kaum Asyang Padang Asyang Bilalang, hakikatnya tetap samo, yaitu di Japui. Minantu alun kapulang, suami alun katibo, sabalun di Japui secara adat. Itu aturan Minangkabau sampai kini alun berubah. Mari to kaji falsafahnya. Ayah sabuikan satu contoh adat caputan nan berlaku di satu negari Tanjung Raya etan di ranah agam baruah. Bahwa di antara jenis alat caputan membawa tando jurpo. Kok kurang rukun sarainya marapulai alun keturun. Adapun para gaya caputannya antara lain sapu tangan basulam tapi bare sebinjek ujung yari saratu balilin bambalau. Sudah tu hampek batang rokok begiliang, tentu saja basilih langkok lambang simbol kepala adai. Apa makna nan tersirek dari ragam caputan tadi? Mungkasuiknya ona, hampek batang rokok begiliang tahu juga ke orang nan merampek, yaitu sabatang untuk mamaknya, sabatang untuk bakonyo, sabatang untuk pengulu, sabatang pulau kerang Sumando. Kamarilah izin dipuhunkan untuk malapeh marapulai. Setantang makna nan tasirek dari barih sapu tangan. Itulah simbol sandang pangan jariah payah ibu jubapo kini diminta orang saja. Kebaliau kolah himpunan sambah meminta mohon kadilahan anaknya dijapui ke Minantu. Baitu arifnya ajaran adat dalam menjalin peradaban. Memang batu anak. Secara materi hukum hanyalah orang nan baduo punya ikatan dalam lembaga perkawinan, yaitu anak daro jomara pulai.
Tapi di masyarakat adat Minangkabau, perkawinan yang ideal adalah nan diikik hubungan ipabisan. Des, nan nikah anak kemanakan, nan kawin kaum dengan kaum. Dek sebab karena itu, sebagai andam minantu orang, istri memikul beban moral dalam membina dan memupuk cara berukun bayi pabisan. Pandai-pandai bertanam budina, elok-elok membawa diri tahu magak magiahkan. Jo pembayan dan bertandiang, jo ipa usah ceke terlebih mitu keduanya. Kok suami membela ranggainya mauruh dun sanak kemanakan ataupun beragiah ke mamanya, usah membudek jo maupe angeklah tadah dari cangkia, jangan nak usah. Karena lah jaso dak ulunya pisang terkubak babarikan awak le tahu buliah saja. Cuba pikir cuba ranuangkan. Sajak nan dari mana ruko taruh manuga persamayan kini labaniah jadi padi. Dia di siang-siang di lambuk di garo pipik saikua bahalaukan. Kinilah kuniang tengah sawah padi larundua bilang tangkai orang lain yang kemenyabi. Ingatlah guno baya orang nak. Jangan lupa jijasel tanah ulah dek mani haya tabu. Penghabisan ayah ingatkan di mana pun kau tinggal. Biar di kampung jadi rantau di desa atau di kota, di rumah petak bersusun di gedung mewah bertingkek di pondok tirih terpancia, kita mesti bermasyarakat. Indak buliah hidup manusia nan bak si cerek di padang lalang copinang tumbuh di lereng. Eloi hubungan jorang banyak, paliharo silaturahim. Kok sanang tandang betandang, kok sakit silau menyilau, kok mati janguak menjanguak. Tibo dibayak baimbawan, tibo diburuak baambawan. Bajalan sama mairiang, kok bayua sama maisi peduli dengan lingkungan. Caro bajiran bertetangga barampi beradok rumah, pakaikan tenggang joraso tahu menimbang hati orang. Lu buat ditampuah jan baria, menyawa usah mengaruhi awak mandi orang tak basah. Dalam menjalin pergaulan, hati-hati menjaga jarak, jangan terlampau arek bana. Tangga segala pembuhuran tekambang di pek rasio ibarat biliak tak berdindiang. Sabab ada kalonya pia. Sakali kandak tatagun sesai artinya kanai. Sinan ambalau marara ulu pisau di sarung melukui isuak diri kau di sesuatu. Hati-hati. Manolah anak kandung ayah gadis nan jombang jolong gadang baniah setampang dek mamaknya. Kalian berdua bedun sana nan bak sepasang anak balam sikua jantan sikua betino. Sepia utang pada anak alah lansai bangkalai sayang bakayuah basu barangkan. Walau tak sampai bak diurang, tomah tahan tak kalian gadang kini hampir jadi orang gadang. Isuak kok lah tenikah tak kawinkan anak besandiang jaminan tu, tanggalah baban di kepala. Setantang ayah jomande, nyampang ke umur dipanjangkan badan mumuak sakit talatak kalian namun kini sisonyo. Nyato tak kama-kamaengong salua ke anak dan berdua bakih masanda badan tu. Kau dapat pinta je pintona, kami nan usah dilengahkan berdoso kalian tentang itu. Tapi samantang tu nan bakian, kami tak minta balik jaso, managiah utang bakih anak indah. Itu menjadi kewajiban kalian berhak menerima. Sabaliaknya nak, di makami lalama hiswa berpindah wajib ke nak kandung, hak di tangan ibu bapa itu konon hukum syarak. Tapi demi Allah demi Muhammad, kami takkan menuntik-nuntik. Kok lai alhamdulillah, kok indah kalian tak berutang malang-malah tiburi kami. Hanya nak, ku ado sangkui jo Allah setantang bakti ke orang tua, kami tak satu tentang itu. Menyangkui doso jo pahalo timbangan amal surang-surang urusan khalik jo makhluknya. Selain daripada itu, kok basuo silang salisiah batingkah basobok kato, itu biasa di rumah tangga ataupun di masyarakat. Selesaikan elok-elok. Usah emosi tagak tali, egois nak menang surang. Tapi suruh salangkah untuk maju bandakan jong musyawarah dialog katurang kini. Kadang-kadang sangketo jadi rahmat nak. Basilang kayu dalam tungku di situ hati mangkoi duit. Balego sanduk jopari wak nasi lah masak sendirinya.
Tapi ko anyui raso tak terpinteh tingginya mungkin tak terpanjek rata raso baparinggo, limpahkan urusan kenan tuo usah diandok dibusuakan. Kemudian berserah dirilah. Hanya kebakeh Tuhan Allah, sarahkan diri bulek-bulek, pulangkan urusan kenan satu, tawakal Tuhan Allah. Hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepadanya lah aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan Arsy yang agung. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.